yamiswa ngapha besayine uba apha kule ndawo esakuyo imoto yakho ukwi-parking meters and then zimise zona phaa nazona zikusikela ixesha onokuma ngalo phaa. Ukuma kwakho phaa iyaqalisa uba laa nto ke ilungiselela aba bantu bavala iparking so much that abantu bangakwazi upakisha emini. Ufumanisa uba umntu ipakile imoto wayishiya wakhwela kuyo waya mhlawumbi ukubhalela nokucoba emvako okanye elidifre. So ufumanisa uba ke abanye abantu abanayo indawo yomisa abantu abazidolophini. Ufumanisa abantu bada ngokupaka ke kanjalo. So i-parking meter izawunothasha loo nto ngendlela yokuba umntu uyabhatala ubhatalela ixesha elileyo phaa but likhona ixesha elinganiselweyo uba umntu angalima phaa. Xa ufeyile ke ukuma eli xesha elisikelwe phaa wade wagqithela uba akukho ii-traffic officers ezifana nam zizawufika ziyithathe imoto leziyisuse ukuze ulandela abe nakho ukumisa nayo ke ikhona iyamisiwa kabisisi. Abantu ongayifumenanga umntu apha angakwazi uyifumana phaa i-community services zibakhona phaa ipractice. Igqithele kweyesithathu. Eyesithathu yile ye-liquor trade. Yona le liquor trade ithetha ngokuthengiswa kotywala. Utywala ke buyathengiswa ziithaveni, buyathengiswa zii-restaurant, buyathengiswa zii-businesses ezininzi. Now iseta amaxesha ikakhulu. I-trading hours kuthiwa for every store nee-retail shops, nee-wholesalers, nee-house shops, Monday to Sunday, 8:30 until 8 ebusuku. Usunday and nee-public holidays be-9 until 1:30. Kwii-restaurants, ii-night clubs, ii-sport clubs, ii-pool bar, nee-hotel, nee-pubs. Usunday to Wednesday nee-public holidays, 10 to 12 ebusuku. And then Thursday to Saturday, ibe 10 until 2 ebusuku. Ii-taverns nee-shippings zona uSunday, Wednesday nee-public holidays 10 until 10 ekuseni uyotsho 10 ebusuku. And then Thursday to Saturday 10 until 12 ebusuku. Ii-wholesalers zona nee-warehouses Monday to Saturday 8 until 5. And then Sunday nee-public holidays ibe 9 until 1. Uthi ke lo mthetho kwelinye icala i-owner yale business ithengisa utywala yiyo ene-responsibility yokuqinisekisa uba yonke into eyenziwayo kufitshane nale bhizinesi yayo esuka kuyo le bhizinesi yayo iluxanduva layo ukuba iqinisekise uba ayimoni omnye umntu. Lilonke ingxolo i-monitoration le nto ibithetha ukuthi yathina ukuthi iinto zabantu abahamba bechama apha kwale bhizinesi yakho nayo iluxanduva layo. Izixhobo akufanelanga zibekho apha kwi-premises zayo ukuqinisekisa i-safety yakhe wonke umntu. Ukugqithela apho amagosa akhona azawuthi afike from time to time aqinisekise uba unaso isatifiketi siqala sokuthengisa utywala and iyakubulala yonke le nto ezaleni ethi ziincluda nokubanjwa xa umntu efilisha ukukhomplana nemithetho. Amapolisa ke nawo analo ilungelo lokungena kwi-premises aqinisekise uba lo mthetho uyalandela namagosa kamasipala kanjalo. Ndiyagcina ndisho abathele yonke into.